Juventude timoroan haksolok tebes ho vizita Cruz Jovem Internasionál mai iha Timor-Leste. Iha sábadu loron 23 fulan Agostu tinan ne'e, sarani inklui juventude katólika sira ho entuziazmu simu Cruz Jovem Internasionál ne'e. Foin-sa'e katólika Remígia Soares da Silva konsidera ho vizita Cruz Jovem Internasionál ne'e hanesan oportunidade di'ak ba Timor-Leste, maske nasaun inda ki'ik, maibé iha fiar ne'ebé boot tebes. Nia espera buat hotu sei la'o ho di'ak, tanba Cruz Jovem Internasionál mai lori domin no grasa ba timoroan sira. Verdade, hanesan foin-sa'e ba kreda Timor nian rasik, ha'u sente orgullu tebes, tanba Cruz Jovem Internasionál bele mai vizita tiha doben Timor-Leste. Hanesan ema hotu hatene katak Timor-Leste ne'e hanesan nasaun ne'ebé mak ki'ik, maibé ho fiar ne'ebé boot. Entaun ba ha'u hanesan foin-sa'e, liuliu fielmente hanesan katóliku, ha'u orgullu no kontente tebes ho prezensa Cruz Internasionál nian ne'e mai iha ita-nia doben Timor-Leste. Esperansa ba iha vizitasaun Cruz Internasionál mai iha doben ida-ne'e, Cruz bele lori vitória ba iha sarani tomak iha Timor, liuliu ba kreda Timor nian, atu nune'e Timor-Leste bele hasoru ksolok ne'ebé mak la iha rohan, no bele lori dame ba ema hotu-hotu ne'ebé iha sente iha terus no susar nia laran. Liuliu bele lori ksolok dame ne'ebé la iha rohan ba ema hotu iha doben Timor-Leste. Hanesan iha problema barak. Di'ak, hanesan ita hotu hatene katak Cruz ne'e Papa João Paulo. Komunidade barak mak hakbesik an ba iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro Dili, hodi simu Cruz Jovem Internasionál ne'e. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.